сен шығарамын дейді. Ойбой, ана біздің жын сүрелерді қара. Ей, екі жын сүрей. Бас аяқты мына немене қағынып кеттіңдер екеуің, ей? Білмеймін, осы үйге айналдырған екеуің сыймайды. Ей, 10 болсаң қайтесің, 20 болсаң қайтер едіңдер, ей? Төбет, төбеттей болған. Саған не жоқ, екі кішкентай баламен алысып таптырдай болып. Көзің бақырайып немене қарап тұрсың сен? Жердің құрты, мына бәлең бәрін бастап отқан сенсің. Оңбайсың сен, бар ма? Бар, жүгір огород жинаймыз, жүгір. Қырыңдар бәрін бір-біріңмен, бәрі бітіп сол қалыпты ғой, өзі де көреміз мүйіздерің шыққан. Ей, жан жақтарым көрші елден ұят болады деп. Ой, бұлар айтқанды ұқпайды, бұлар айтып жатсаң ұқпайды екен ғой бұлар. Не бедіріп қарап тұрсың маған? Жұлып жегің келіп тұр ма? Шамаларың маған жетеді ғой, жұлып жеңдер ал. Ей, сен сөйтіп те ойнайсың ба енді? Ей, төбет, айтам ғой мен сендерге, не ұрыма тимеңдерші, менің не ұрым біткен деп. Жоқ, бұлардың нағылақтарынан кіріп, нағылақтарымен шығып кетеді.